Hola Increíbles, ¿cómo están? Son las 8 de la mañana y nos acabamos de despertar. El día de hoy vamos a grabar un vlog de nuestro día. Ay. Bueno, Yo elegí la ropa que me voy a poner el día de hoy. Yo creo que va a ser este pantalón de mezclilla azul y esta playera que es como naranja, pero es como de una tela muy gruesa porque en el lugar donde estamos hace mucho frío. Y también esta sudadera gris que igual está como muy calientita por dentro. Bueno, Ingrid, ya me voy a poner esta chamarra azul de sierra que tengo. Me voy a poner esta playera azul. Me voy a poner este pants azul, todo muy combinado porque pues así me gusta mucho. Y bueno, aparte si hace mucho frío, entonces por eso me voy a poner pants. Bueno, chavales, vamos a desayunar algo muy ligerito porque no tenemos nada en la cocina. Solamente vamos a hacer café y nos vamos a comer un pan. Compraron este horno, pero es como muy pequeño, se tarda muchísimo en calentar el café, así que vamos a ver si no fracasamos en la misión de preparar café. Mira, está chico. De día, ahorita que es de día vamos por leña para que al rato en la noche ya no tengamos que salir porque aquí, o sea, como no hay nada alrededor, no hay como iluminación en el exterior. Da mucho miedo. De noche yo siento que me va a violar un fantasma. Dime, ¿está bien, cierto? No, aquí hay un perro. No importa. Está mojado. Hola. ¿Adentro o afuera? Bueno, acabamos de venir a la casa de nuestra abuelita. Veníamos a comer, pero ahora nos van a poner a quitar el árbol de Navidad. Entonces, chaparro. Mi papá ya se fue, entonces ya podemos venir por la leña. Oigan, ya no se usó ningún hacha porque intentamos buscar cómo se hacía una fogata. Bueno, la forma, pero es que es muy difícil porque queda así como unos triangulitos paraditos, pero no nos salía. Entonces nada más las terminamos. Ajá. Y pues ya vamos a ver al rato si prende. Al final decidimos que la... ¡Ay, hace mucho frío! Al final decidimos que la fogata va a ser afuera. Estábamos esperando a mi papá, pero pues no llega. y ya teníamos lista la fogata, digamos así. Pero como que el lugar donde estaba ahorita que anoche ya se hizo más oscuro, ya dio miedo. Entonces la pusimos aquí enfrente de la casa. Nos va a violar un fantasma, lo más seguro. Ahí está. Y agarré, ahora que quitamos el árbol de mi tía Lulu, bueno, de la tía, porque no saben quién es la tía Lulu, pero mi tía, voy a agarrar estos, ponérselas aquí, que se enciendan. Tiene que encender durísimo. Pero bueno, vamos a dejar esto ya listo, por si se le ocurra parecerse al papá de Carlos. Venimos a la cocina porque ahora vamos a hacer chocolate caliente. Es que estábamos haciendo el chocolate en esta olla. Pero creo que esa olla es la que mi papá utiliza para poner desperdicio. O sea, acabamos de cambiar todo el chocolate a ese pocillito. Pero ahora ya no sabemos. No sé cómo me va a sacar el chocolate de aquí. ¿Por qué? Está muy chiquito. Lo vamos a sacar sillas acapulqueñas. Acá tiene el bajito, ¿no? No se va a poder. Están muy amarradas.
Ay, sí, no se va a poder. No, no se va a poder. Sacamos otra silla. Esto es lo que vamos a usar para prenderla. Sí, ¿verdad? Esta cosa. ¿Se prende aquí? Sí, pues con las cositas secas. No te vayas a quemar el cerebro. Ay, me dejó solito. Es que saben qué pasa, hay mucho aire. Siento que eso no deja que esto se quede prendido. Yo creo que sí. Porque, ¡ay! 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 No lo apagué con él. Sí, creo que lo apagaste. ¡Ay! Todo salió mal. Es que hay mucho aire y no prende. Ya intentamos ponerle más ramitas chiquitas secas para que agarrara, pero el aire la sigue apagando. Y ahorita intentamos ponerle mucho spray y tampoco funciona. Entonces va a tener que hacer adentro en la chimenea. Esa fogata es lo más humillante que me ha pasado en la vida, Guto. Ay, ya sé, Carlos, a mí también. La otra vez sí habíamos podido. Y prendió súper rápido. Las cosas, ¿Cuáles cosas? las ramas y esas cosas de mi carro. Allá afuera. Ay, no metes, esas son con las que se va a encender. Ahí está. Aquí están. ¿Qué? Ay. Pásatela, güey. Ya. Basta. No más está. Bueno, por tu culpa la casa se va a incendiar. Bueno, Crestings, vean mi cabello. Está muy mal porque fogata, pero ya está prendiendo un poco. Esperemos y se prenda toda la leña. Por cierto, Carlos se sigue aquí, ¿eh? Ningún animal ha salido herido en este video. Ya. Carlos está comiendo su bombón. Mi cabello está peor que nunca. Y aquí tengo mi chocolate caliente. Bueno, aquí ya no está tan caliente porque nos tardamos como 1 hora y media en prenderla. Entonces sí, frío. Ya que nos da flojera calentarlo, pero Ya quedó. ya quedó. Queremos contar que ahí rompimos la cabeza de un gallo de plástico que tenía el papá de Carlos. Y ahorita le dijimos que íbamos a ir por una funda que encargamos para poder ir a comprar, bueno, algún cargamento y pegar la casa. Y yo aquí con mi maleta. Guardaste el fondo. Ya compramos esto. Se logró. Y ahora. ¿Y la cabeza? Aquí está la cabeza. Ay, no sé. No traemos tijeras. O intenta doblar así la cosa. No, porque si me caen mis dedos me voy a quemar. Ya llegamos a la casa y nos acabamos de encerrar en el cuarto. Mi papá se acaba de ir, entonces no nos va a escuchar.
Y ahorita vamos a pegar el gallo. Que sí pegue. Así es, supongo. No sale, Carlos. Hay que cortarlo más. Así quedó. O sea, no se nota nada, pero no sé si fue muy poquito. Es como que estaba muy delgadita el plástico del gallo. Hola, Increrestings, ¿cómo están? No, esa despedida, ¿no? Ya sé. Entonces, ¿por qué vamos a saludas? explicarles a la Ah. introducción. Ay, Otra vez. Hola, Increrestings, ¿cómo están? Bueno, como ven, acaba de salir un apartado que dice un mes después. ¿Qué pasó? Bueno, pues pasaron muchas cosas. Pasó que nos enfermamos de COVID, nos enteramos que teníamos coronavirus. Justo el día en el que no habíamos grabado una despedida, regresamos de todo este viaje que acaban de ver. Bueno, no es viaje porque finalmente es la casa de él, pero fue una experiencia. Bueno, regresamos, dijimos vamos a grabar la despedida. Ya no se pudo, entonces Ya no sé. un mes después, aquí estamos grabando la despedida. Bueno, tuvimos mucho tiempo para editar muy rigurosamente ese video. Yo, porque yo tenía el video, no había cómo pasárselo a Carlos, es muy grande el video. O sea, en total fueron como 2 horas de video. No, ay, sí, muchísimo. Y quisimos que quedaran 10 minutos para ustedes, para que no vieran tanto tiempo de nuestras inútiles vidas. Pero bueno, en fin, esperamos que les haya gustado muchísimo. Y nos vemos en el próximo video. No olviden suscribirse y darle like. Adiós.